Anda perdida, ya volvió la Navidad. Ok. Buenos días, ¿cómo están? Son las 9:51 de la mañana y hoy es 17 de junio. Dani ya se acabó toda la docena de tamales. La tía de José, otra tía, hizo tamales. It was Casper, not me. Y ayer comió, hoy está comiendo otra vez tamales. No. Ya se echó casi toda la docena. Ahorita lo que estoy haciendo yo es pelando unas papas. José quiere papas con chorizo con huevo. El día de hoy tenemos planes de nomás hacer una fogata afuera. José compró un pit y agarramos eso también. Palitos esos para quemar bombones. Hacer s'mores, compró un tiki para los mosquitos. Planeado tener una noche allá afuera con fuego y quemar bombones y pasarla tiempo bien, pues. Y creo que dijo mi prima que iba a venir. No estoy segura si vaya a venir o no. José ahorita anda afuera con Emily y Mateo. Compró una carpa nueva porque la otra azul se la llevó el viento. Se destruyó y la tuvimos que tirar porque estuvo bien feo el granizo y todo eso. Oh no, eso fue antes del granizo. Entonces ayer compró otra. Acabamos de cenar, comer, son las 12 ya, bueno, almorzar lo que quieran. Terminamos como hace 1 hora y media, casi 2 horas. José acaba de salir, fue a hacer un trabajo y luego ahorita regresa a decir que como para las 1:30 más tarde yo hasta aquí. Está como en 1 hora. Solamente que me puse a limpiar la mesa y mis plantas. Ya sé que otra. Más que la tengo aquí porque se está escurriendo, le tuve que echar agua obviamente. Ahora ya tengo otra. Oh my goodness, no sé qué voy a hacer con tantas plantas. O sea, sí era mi meta. Mírenla nomás, mírenla. Tengo esa, tengo esa, tengo esa. Pero no sé dónde poner esta. Miren, la saqué para afuera. Que al cabo el sol no lo va a dar porque está abajo de aquí. Lo tengo nomás que tenga luz indirecta. Miren, oh no creo que la alcancen a ver. Ahí está. Creo que ahí la alcancen a ver. La metí para adentro siempre y la agujeré. Y le puse esta cadenita de una maceta que tenía antes, que obviamente ya la perdí. No está. Oh no, ahí la tengo en el garaje, solamente le quité la cadenita, además que la maceta está muy grande, que probablemente sería para aquella, ya que sea más grande. Y lo único que hice, todavía estoy barriendo, fue usar esto para hacerle los agujeritos. Y por este simple hecho, nunca termino de limpiar porque siempre ando con mis plantas. Sí. All star. All star. All star bye. Ándale, niña. You don't want my dance moves? Where's my straw? What? Ya terminé de limpiar. Mocha la come con hielo. No, a glass straw. Mateo se quedó viendo
Son iguales todos estos. Vamos a necesitar un snack. Oigan. Ya. Tenemos como unas 2-3 horas acostados con las 6. Emily, sorda. Hombre, esa niña la trae como a 30. Ya me voy a poner a hacer de cenar. Deja de andar de peleonera. Mami. ¿Qué? Le dile a Daddy que te cambie el tiempo, córrele. No. Ok, púchale. No, ahí no le puches, lo vas a tirar al agua, menso. Ve con Daddy que te cambie el tiempo, córrele. A ver. ¿Qué? Mami. Mami, ¿ya huele a coco? No. Si niños quieren salir para afuera, además les tengo que poner repelente. Porque si no, quedan todos picoteados. A ver. Mira para arriba. Tú, Teo. Sí. Dale para allá. Mami, es por aquí. Dale. Sí, para que no te piques. Mami, quiero nada eso. Miren todos picoteados ustedes. El otro. I no touch it. I no Mira, touch it. mira para arriba. Cierra la boca. Cierra. Close. No, cierra. Mateo, casi se te mete una mosca. Ya. Váyase para allá. Realmente sí los puedo dejar afuera. Pero ya. Es las 6, ya baja un poco el sol. Ya los puedo dejar aquí afuera un ratito en lo que hago de escenario. He had me on. No ask me those questions. Esa es tuya. Mateo. ¿Por qué pones hielo? Para que te fría. Oh, wow, Teo. Oh, papi. Mami, ¿qué pone aquí? ¿Qué pone aquí? ¿Ahí la vas a poner? Ok. Miren, José anda allá afuera. Ahí anda, mira. En lo que yo termino con la cena, ya prendió el chiqui por las moscas y los mosquitos. Ahí deja, papi. El Daddy va a hacer fire. Mira, agarran todos estos, los chiquititos. Sí, y ponlos a mero abajo. Ahí. Where's this? Aunque no la he valorado. We just plugged the fire. Ok, pues la cena ya está lista y ya tengo la carne lista. Ay, la mosca anda por acá y no sé cómo sacarla. El arroz también ya está lista, los niños ya están comiendo. Bueno, Nani va a esperar a José. José fue a Tom Tom, a la tienda de la esquina, o al supermercado de la esquina, a traer aguacate. He's 21. 23. Ay, oye, Yesenia. I 23. can
¿Lo quemaste, Emily? Ya terminamos adentro. They don't have chicken tenders, right? Oh, that's awesome. Ya nos dio hambre. Son las 2 de la mañana. Y Don Josie nos va a ordenar comida. Así que... Sí. Todos están dormidos menos Luna. Luna no duerme. Hey, where's the ketchup? 3:27 y se acabó la pachanga a dormir. You don't have a USB. Oh, yeah.